Kab ntsab tsoom Hmoob sawv daws, zoo siab rov qab ntsib peb tag nrho haiv neeg Hmoob nyob rau hauv lub kab xwb no. Kuv los tham me ntsis me ntsis los mus xaus rau 2018 no, los yog faj tsib ntawm Hmoob lub keeb kav meej, keeb thawj xeeb xyooj, yog tus Tswv. Txog ntawm Hmoob teb chaws txoj hauj lwm xaus rau hmo no, tag kis yog hnub tshiab, muaj dab tsi peb mam tham txuas ntxiv. Ua ntej no kuv ua tsaug rau peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws hauv lub kab xwb no, nej raws tus xwm txheej ntawm Hmoob teb chaws los no, tus hais li cas los kuj muaj, tus xav li cas los kuj yog. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias nws tsuas hais li nws xav, nws tsuas hais li nws pom xwb. Kuv txiv yawg Ntxhw Keeb Thawj Xeeb Xyooj nrog rau peb cov npoj yaig rhawv haiv raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj no mas peb pom txawv thiab pom deb tshaj lwm leej lwm tus pom. Tsis txhais tau tias peb ntse tshaj, tab sis peb paub tshaj. Rau qhov cov hais ntau ntau yam rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj, kuv txiv yawg Ntxhw thiab cov npoj yaig peb los noj sia noj nyoos koom rhawv haiv raws Hmoob txoj sia rau peb sawv daws, raws Hmoob daim luaj puab, peb pom txawv. Peb pom raws nkaus li nyob rau hauv United Nations Article 1, 55 thiab 73. Nyob rau Article 1, 1, 2, 3 nrad nws yeej muaj qhov meej meej hais tias peace and secure. Without peace and secure, lo lus tias peace and security no ces yog daim av tiag. Without peace and security no ces yog koj tsis muaj daim av ces koj yeej tsis muaj kev haum xeeb. Haum xeeb. Yog koj tsis muaj daim av ces koj yeej tsis muaj kev ruaj ntseg. Ruaj ntseg yog security. Yog koj tsis muaj daim av ces koj ua tsis tau cai coj los tswj kav koj haiv neeg los koj haiv neeg yuav tsis paub mloog lus, ib leeg yuav tsis mloog ib leeg li ces zoo nkaus li peb cov Hmoob sawv daws thoob ntuj tam sim no cov teeb meem ntxhov quav niab los tau plaub tsib caug xyoo los no, vim rau qhov tias peb tsis muaj daim av ne, peb yuav cas muaj peace na? Peb sau tau ib tsab cai es leej twg yuav los nrog peb nres nyob rau lub tsev kaw neeg twg los yog daim av twg los tsoom fwv twg yuav los mus ntaus rauj hais tias nej Hmoob, nej ua txhaum. Nej lub qhov tsev kaw neeg nyob no, lub rooj hais plaub nyob no hais cai Hmoob, tsis muaj, thiaj li tsis muaj peace. Vim rau qhov peb tsis muaj daim av. Dhau qhov ntawd los hais txog kev noj kev haus, hais txog security. Nej tsis muaj daim av, nej yuav tsim ib lub tsheb kauj vab, nej yuav tsim ib lub tsheb, nej yuav ua ib lub nyuj hoom, los nej tsis muaj daim av coj los mus secure, nej khawb tsis tau cov resource hauv cov hlau, cov tooj cov txhuas hauv nej daim av secure hauv coj los mus ua lub nyuj hoom. That's why lo lus tias peace and security no xwb ces nws twb cover tag nrho ib puas tsav yam hais rau qib siab los mus rau cov neeg paub li kuv txiv yawg Ntxhw no hais tias raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj ua teb chaws. Peb yuav tsis hais cov lus qias qias tias ua teb chaws, los yog lus English hais tias make a country, los yog make a state. Lo lus state no nws tseem siab dhau lawm thiab. Country qis zog lawm. Tab sis tib lo lus tias peace and secure no xwb ces cover tag nrho state, cover tag nrho country. Yeej yog vim zoo li no peb tsoom Hmoob sawv daws, nej txhob tu siab. Lub keeb kav meej yeej coj peb los li no. Keeb Thawj Xeeb Xyooj ua ntej Keeb Thawj Xeeb Xyooj yuav raug teeb meem, kuv yuav raug teeb meem. Keeb Thawj Xeeb Xyooj yeej qhia kuv meej meej thiab txaus txaus lawm, cob kuv txhij txhij txhua txhua lawm. Peb tus principle ntawm txoj kev los mus rhawv haiv no, kuv yuav los hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias cov lus nej niaj hnub hnov kuv tham ntawd yog lus tiv thaiv. Nom loob npuas yaj ntaub nyiaj tshob, Npis Muas, Lis Pov Yaj, Koob Xwm, Peter Phiab, Zoov Khab, lawv cov no xwb. Ntses Npe Muas, Hwm Txhiaj, cov no, Npis Muas. Tiv thaiv cov no, cov no yog cov los mus tsoo Keeb Thawj Xeeb Xyooj, muab kuv rooj plaub coj los mus liam Keeb Thawj Xeeb Xyooj wb, kom yawg raug teeb meem, lawv thiaj zoo txeeb txoj hauj lwm coj los mus ua. Cov lus kuv tham thiab kuv hais ntawd tsuas yog lus tiv thaiv qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom nej paub xwb. Ho Keeb Thawj Xeeb Xyooj yuav hais li cas rau kuv los kuv to taub kuv tus Keeb Thawj zoo. Ntuj kawg xub zeb teg kawg xub ntoo, koj nyob rau hauv lawm koj yuav ua tau li cas? Tib txoj kev npuab kiag kom ti ti saib zoo li cas tshwm sim los xwb. Ib puas tsav yam nej thiaj li pom tias tus xwm txheej no tshwm sim los txog tam sim no lub sij hawm no zoo li no tiag. Now, nej txhob tu siab rau yav tas rau los lawm. Keeb Thawj Xeeb Xyooj tus principle qhia kuv txiv yawg ntxhw txog txoj kev rhawv haiv. Number one principle, yus tsis yeem tawm tsam yus haiv neeg tuag nthi. Tus ruam tus ntse, tus txom nyem, tus muaj tus pluag, zoo li cas los leave it alone. Rau tua rau yus txoj hauj lwm xwb. Tham txog yus txoj kev zoo qhia cob yus haiv neeg kom mus rau lub neej tom ntej xwb. Kuv txiv yawg ntxhw coj kiag tus qauv ntawd, until Nom Loob lawv txog ntua lub sij hawm Nom Loob npuag Yaj Ntaub Nyiaj Tshob lawv los muab kuv tus Keeb Thawj kaw kiag, kuv twb nyob twj ywm los tau peb lub hlis lawv tso tsis tau tseg li. Lawv los liam kuv lub hom phiaj, yog lawv yuav los txo kuv lub hwj chim, es lawv thiaj li nyiag tau cov pej xeem mus ua lawv tog los mus nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Thaum Keeb Thawj Xeeb Xyooj nyob rau hauv lawm cev tes tsis cuag, qw tsis nrhov hais tsis hnov, ces yuav tsum nias kuv kom tuag lawv thiaj txeeb tau cov pej xeem, lawv thiaj ua tau txoj hauj lwm. Lawv ua ib puas tsav yam, lawv ua tas, lawv Keeb Thawj npuab kiag lawv ces Keeb Thawj hu los ces lawv hais tias ua li no ua li no, Keeb Thawj tias ok koj tsis ua no xwb. Keeb Thawj tsis tau kom lawv ua, tsis tau nrog lawv sab laj. Lawv ua ib puas tsav yam lawv muab pov tua rau Keeb Thawj lub npe tias Keeb Thawj yog tus kom lawv ua xwb. Tam sim no nej saib seb lawv txog qhov twg. Right now, lub 12 hlis 29 2018 tam sim no lawv mus tsis txog qhov twg li lawm. Nej nyuam qhuav hnov ntau los tshaj tawm hais tias tseem leej twg ua los yeej meem mus txhawb. Cov no lawv twb yog cov koom tes ua ua ke los mus nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj, tam sim no tsis muaj chaw mus lawm. Npis Muas los twb yog tus los mus ntxeev kiag Keeb Thawj Xeeb Xyooj, muab lub tswv yim rau ntau lawv los mus ua civ tov civ yam ua ub ua no los mus txog ntua hnub no. Npis Muas quaj txuj txwv. Kuv muaj pov thawj tim khawv tib si na. Ntses Npes los twb yam. Tsab cai 992 Ntses Npes yog mus ua dab tsi? Ua los nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab los mus khuam txoj hauj lwm los mus tiv thaiv lawv txoj hauj lwm xwb tiag. Peb cov no Keeb Thawj Xeeb Xyooj ua yam hauj lwm nej tsis paub nej tsis pom thiab ua li ntiaj teb ua es peb thiaj ciaj haiv. Ho ua li Ntses Npes, ua li Npis Muas, ua li Pov Yaj lawv ua cov no ces xyov lawv lub hlwb xyov lawv khiav lawv li cas lawv ho ua li ntawd lauj. Tab sis ntawd tsis yog tus structure ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw os. Nyob li kuv muab piv txwv hais tias Lis Pov nyuam qhuav tuaj hais nyob rau Fresno no nag hmo kiag 28. Nug Lis Pov hais tias, yog li koj hais tias koj foob Nplog, thaum foob yeej lawm es koj yuav dab tsi los tau no kuv xav pom koj tsab propose los yog koj daim complain es koj foob Nplog no rau hauv koom haum ntiaj teb na, es sau ntawv rau nram qab hais tias yeej lawm es koom haum ntiaj teb ntaus rooj lawm es yuav dab tsi los mam tau ne, nej tias nej mam yuav qhov muag tsev no na. Nej puas tau pom rau ib rooj plaub es ua tau li no? It's never gonna happen ever. Rooj plaub no Keeb Thawj Xeeb Xyooj twb tso Lis Pov, Zoov Khab, Faiv Looj mus choob Xoob Xwm. Lawv mus hais xyoo 2005 thaum lub 3 hlis tsib thaj 23, 24, 25 nyob rau Geneva Convention los txog hnub no, tus Nplog twb tuaj teb tsis tau. Nej mus mloog cov lus Keeb Thawj Xeeb Xyooj hais nyob rau hauv suab Hmoob. Thaum Neeb Xyooj hu mus interview Keeb Thawj Xeeb Xyooj thaum lub 7 hli kuv nco tau yog kuv tsis yuam kev. Tam sim no hmo no kiag Neeb Xyooj rov qab muab coj los tso rau hauv Neeb Xyooj chav. Keeb Thawj yeej hais meej meej thiab pluam pluam. Es tam sim no Lis Pov tseem los mus tuav rawv txoj hauj lwm no, Nplog twb teb tsis tau lawm na. Koj twb tsis ciaj hais, koj twb tsis muaj teb chaws, koj cas hais tau lawv ib qho dab tsi coj los ci noj na? Yog hais li Lis Pov hais mas yog na. Lis Pov hais tias Lis Pov sawv cev haiv neeg Nplog, rau qhov Lis Pov yog citizen Nplog. Muab Hmoob coj los ua liaj nraum nrab qaum noj, Hmoob txoj kev ploj kev tuag kev quaj kev nyiav. Es dag hais tias hais Hmoob teeb meem, yeah, yog los mas. Tab sis for what? Tam sim no Nplog dawb twb hais tsis tau Nplog liab ib qho dab tsi coj los ci noj na. Not a bit. Not a bit. Ok, kom peb to taub li ntawd. Tsis muaj chaw mus. Kuv tus Keeb Thawj Xeeb Xyooj twb hais meej meej rau peb tsoom Hmoob sawv daws lawm hais tias lub sij hawm xwb. Tam sim no Loob Npuag Yaj Ntaub Nyiaj Tshob Muas Npis, Lis Pov lawv nyob tsis tau li, yuav ua civ to civ yam, yuav tsum nrhiav teeb meem kom tau rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj xwb mas lawv thiaj txeeb saib puas tau txoj hauj lwm. Vim rau qhov kuv tus Keeb Thawj Xeeb Xyooj los muab hais muaj meej tseeb rau lawm thiab yog rau lawm. Yog lawv tsis ua li no ces Keeb Thawj Xeeb Xyooj yuav coj Hmoob mus ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw tiag tiag lauj. Ces lawv xav hais tias Keeb Thawj Xeeb Xyooj ciaj ces lawv yuav raug so txhua tsav txhua yam, tab sis lawv xav yuam kev lawm. Cov lus txiv neej yawg ces hais li no hmo Lis Pov hais xwb ces tas li ntawd li mas. Xeeb Xyooj tsis yuav kuv lawm. Yog Xeeb Xyooj yuav kuv, Hmoob teb chaws yuav kuv los kuv yeej mus koom lawv. Tas lo ntawd los mas. Lo ntawd ces hais tias txhos caug los mas, qhauj hauj los mas. Es peb mam saib mus tom ntej no, peb rooj plaub tseem yuav los tom ntej no. Zaum kawg nkaus los mus hais yog lub 10 hli tsib thaj 16 xyoo 2018 no nyob rau pem Saint Paul, Minnesota Federal Courthouse li kuv hais rau sawv daws. Cov lus nyob rau hauv YouTube tas lawm. Nej mus saib hauv los yog nej ntaus tias US versus Xeeb Xyooj. Peb tus lawyer Kyle White yeej los clear meej meej, clear meej meej. Peb tus Keeb Xeeb Xyooj tsis nthov leej twg hlab pas, nthov kiag tus prosecutor hlab pas xwb. Vim yog tus prosecutor nws koom tes nrog rau Nom Loob Npuag Yaj Ntaub Nyiaj Tshob lawv thiab lawyer Nom Fwm los mus nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Nthov pog Amber hlab pas tsis ncaj ncees lawm. Amber mam li nthov leej twg los qhov ntawd yog Amber teeb meem, Amber hauj lwm. Peb tus Keeb Thawj mas ntse tshaj plaws. Peb mam saib mus na, peb mam saib mus. Mas xyoo tshiab los tom ntej no, peb rooj plaub yuav los txawv txawv. Es sawv daws kav tsij npaj, npaj na, npaj. Tam sim no kuv tab tom tsim tsa los yog ua cov ntaub teev hawm, ua cov ntaub teev hawm yuav pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tab sis kuv niag txom txom nyem, kuv tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces kuv yuav tau pes tsawg daim kuv tsuas pub pes tsawg daim rau peb sawv daws xwb. Nej twb paub kuv tus xov tooj na, kuv tus xov tooj nyob hauv no na, tus no na, tus no kiag ntawd, tus no na, tus nej pom no na, hu tuaj rau kuv, especially cov nyob teb chaws Amelikas no kiag xwb na. Cov nyob rau sab teb chaws U Lus los yog Asia, nej tos na, nej tos na, nej tos. Hais kiag cov nyob rau teb chaws Amelikas no xwb, Nom Loob lawv los mus dag nej, muab cov ntaub teev hawm ntawd xa coj los mus nias Keeb Thawj tas, rooj plaub zaum tas los no lawm kuv ntseeg lawm hais tias nej tsis muaj lawm. Nej nco ntsoov peb tus Keeb Thawj hais tias daim ntaub teev hawm xwb thiaj yuav cawm tau koj. Hu rau kuv txiv yawg Ntxhw tus xov tooj. Kuv tshuav pes tsawg daim los kuv maj mam xawb seb kuv xa puas tau tuaj pub rau koj. Free for you. Free. Koj nyiam donation 1 dollar 2 dollar rau kuv los qhov ntawd yog koj txoj kev hlub. It's free for you. Yog niam lub keeb, yog Hmoob teb chaws tus kev ntseeg kav meej. Kuv muaj ib zaj dab neeg piav rau peb sawv daws. Koj kuv peb sawv daws puav leej yog neeg Asia tib yam tuaj tim U Lus tuaj. Tus Thaib, tus Nplog, tus Nyab Laj, tus Phab Mab, tus Khab Mees, tus Suav, zoo ib yam li koj kuv no tag nrho. Tab sis yog koj tawm plaws nraum zoov, koj nqa kiag daim ntaub kav meej ntawd nrog rau koj, koj hnav cev tsis tshua dub npab xiav kiag li kuv no, luag paub meej tias koj yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj cov neeg, koj yog kav meej. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Nej saib kob tsov rog zaum ob nyob rau teb chaws Amelikas no nyob rau Fresno no, cov zwj pees nrog rau cov Asia. Thaum ntawd mas cov Asia tuaj tsis tau coob heev no, tsuas yog paub tias cov zwj pees tuaj xwb. Lawv mus nyob tib vaj nram Fresno Fairground, Asia plaub hau dub xwb tiag. Cov Suav tib si nrog nyob nrad tib si na. Mas qhov txawv no mas nws yog zoo li ntawd. Mas ua li Keeb Thawj Xeeb Xyooj hais os, kuv hais Keeb Thawj Xeeb Xyooj cov lus xwb na, tib daim ntaub teev hawm xwb thiaj yuav pab tau rau koj. Kuv tshuav tsis ntau lawm, limit, limit, limit. Koj hnov kuv hais hmo no lawm, nco ntsoov hu rau kuv txiv yawg ntxhw. Muab koj cov information zoo zoo kuv xa rau koj, free for you, free for you. Peb tsoom Hmoob sawv daws hais txog ntawm Hmoob teb chaws rooj plaub, nej ua siab ntev. Tus yuav hais li cas rau kuv txiv yawg ntxhw los yeej meem hais, nws hais li nws xav. Nws twb tsis tau nrog kuv pw ib txaj noj ib phaj haus ib khob. Raug Nom Loob lawv muab nws ntxuav hlwb los nias kuv txiv yawg ntxhw xwb. Kuv tus Keeb Thawj los npuab kiag Nom Loob lawv sab, raws txoj hauj lwm kom ti ti kom txhob plam tus ntxhiab. Kuv tsis tu siab. Kuv paub hais tias kuv yog leej twg. Kuv dawb huv npaum li cas los kuv paub kuv tus kheej. Kuv tseem yuav qia neeg vuab tsuab npaum li cas los kuv paub kuv tus kheej. Mas rooj plaub no ua ib qho qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws meej meej hais tias peb nce ib qib txog txoj kev txawj ntse, txoj kev ras haiv. Kuv muab piv txwv li no hais tias, yog tsis tshwm rooj plaub li no peb tsis ntse na, peb tsoom Hmoob sawv daws tseem poob qab heev txoj kev ntse. Raws li nyob teb chaws Amelikas no los mus rau sab ua lus nyob sab tim ub, nej hnov yav tas dhau los los no tsis ntev, txij thaum Hmoob teb chaws sawv los mus li no, kuv raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Nej hnov mas Hmoob mas sib cav sib ceg mas koj hais kuv qhov quav qhov zis hais yam ub yam no txhua tsav txhua yam thoob plaws ntuj li. Tab sis qhov no yog ib qho qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias peb yog neeg, noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Nej cov ua niam ua txiv sawv daws twb ib txwm hais li no ne, right? Qhia rau peb hais tias peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no yog lub keeb Yexus. Ntawm txoj kev coj noj coj ua Yexus no nws yog freedom of speech, tsuav koj txhob hwv txhob hawv leej twg xwb. Koj nws yuav cem qhov quav qhov zis ib puas tsav yam, ntuj liab teb ntsuab ntuj vau teb kawg, tsuav koj ho muaj nyiaj los mus ua plaub ua ntug sib kho xwb, lawv tsis tua koj pov tseg na. Ces cov no thiaj los ua cov yeeb yam no ntau ntau tus nyob rau YouTube, koj mas niam hais kuv, kuv mas niam hais koj, ua tsis tau ib qho dab tsi hlo. Muab piv txwv kiag los tias qhov ua tau dab tsi ne yog dab tsi? Ib yam li tij laug Pov Xyooj thiab Pov Zeb lawv cov no, sib cav sib ceg sib foob sib foob sib foob, koj ntiav lawyer kuv ntiav lawyer, txog qhov twg? Where are they? Tsis txog qhov twg. Tab sis ua rau peb kawm lub tswv yim, txoj kev zoo, txoj kev phem, tswj peb tus kheej kom peb khov, peb tawv, peb ruaj, peb ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw lawm tsis yooj yim lauj. Nej paub tias peb ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw no, thaum peb ciaj kiag ib daim av lawm, nyuaj thiab yooj yim npaum li cas. Nej yuav tau npaj kev noj kam haus rau yus haiv neeg. Nej yuav tau npaj tsheb nyuj hoom, kev tsheb, tshav dav hlau, hluav taws xob, kev noj kam haus tsiaj txhu, muag txwv riam phom los tiv thaiv yus daim av. Tub ceev xwm hauv lub zej lub zos, tub ceev xwm los npog lub teb chaws. Ntau yam, ntau yam hauj lwm ntau ua na, tsis yooj yim. Nej cov ua niam ua txiv sawv daws nej tsuas pom yav tas dhau los lawm nej tsuas pom txog, nej tsuas pom txog qhov hais tias yog muab li piv txwv lub neej dhau yav tas dhau los lawm, Vaj Pov lub keeb, Vaj Pov lub keeb ntawd mas Vaj Pov tsis muaj keeb na. es Hmoob thiaj tsis ciaj. Hmoob thiaj tsis ciaj. Vaj Pov tsuas yog tus raug ntiav nyiaj es muaj nyiaj, es muab nyiaj thiab muab zog, muab hwj chim coj los luam Hmoob es dag Hmoob xwb, Hmoob tsis ciaj, rau qhov nws tsis muaj keeb na. Nej twb hnov puas tas kuv piav los ne? Yuav tsum muaj ntawv kev ntseeg koj thiaj ciaj tau ib haiv neeg, tab sis yog koj yog neeg thawj thiab koj mus khaws xyeem los xwb koj ciaj koj txog qhov twg na? Tsis txog qhov twg. Vaj Pov tsis muaj ntawv tsis muaj kev ntseeg, Vaj Pov tsis muaj keeb, tab sis Vaj Pov muaj nyiaj raug CIA ntiav es los luam peb haiv neeg Hmoob, es los dag peb haiv neeg Hmoob tias ua teb ua chaw rau Hmoob, tab sis tsis ciaj txog qhov twg, ib yam li Tub Npis Lis Foom tib yam. Yeej tsis meem lawv cov txhoj, tab sis lawv tsis paub, lawv tsis muaj. Tub Npis Lis Foom los tsis muaj ntawv, tsis muaj kev ntseeg. Vaj Pov los tsis muaj ntawv, tsis muaj kev ntseeg. Txiv Yaj Soob Lwj Sawv los muaj ntawv muaj kev ntseeg. Tab sis tseem raug tus yeeb ncuab no ntiav Vaj Pov, Vaj Pov ntiav Nom Tooj tua kiag Txiv Yaj Soob Lwj tuag, thiaj tua kiag peb tus ntawv, peb thiaj dig muag tsis muaj tus ntawv coj los sau rau peb daim nyiaj. Tua peb txoj kev ntseeg koob pheej, lub sij hawm ntawd lub keeb koob pheej tsis muaj, peb thiaj tawg thoob ntuj tiag. Siv tus Latin los tsis tau, siv tus ntawv Lauj Foom los tsis tau. Txoj kev ntseeg na plaub qaib tsis ciaj ncaig na, koj muaj koj xwm kab, kuv muaj kuv xwm kab, koj yog koj ib tug dab, kuv yog kuv ib tug qhua. Neb ob txiv tub kiag xwb neb twb koom tsis tau, ua tsis tau kev ntseeg, ciaj tsis tau haiv na. Nej puas pom tias hauj sam, puas muaj nyias hauj sam ib tug dab? No, tib tug dab hauj sam. Nej pom Vajtswv, puas muaj nyias tib tug Vajtswv? No, tib tug Christian. That's it. No mas thiaj yog kev ntseeg os. Mas peb tus kev ntseeg kav meej mas thiaj yog kev ntseeg kav meej na. Rub tau tag nrho peb haiv neeg Hmoob los ua ke, peb thiaj li yuav muaj teb chaws, peb muaj kev hlub, kev dawb huv, kev ncaj ncees nyob rau hauv. Peb lub keeb yog keeb kav meej, tus txheej txheem yog dawb huv, hlub thiab ncaj ncees. Rov qab los mus hais txog kuv, ib puas tsav yam peb tsoom Hmoob sawv daws nej hnov los tau ob niag peb xyoos los no, kuv clear meej meej rau peb tsoom Hmoob sawv daws tias kuv tsis tu siab. Vim rau qhov tias kuv yeej los ev lub nra no. Nej twb hnov Yexus los ev lub nra hnyav npaum li cas, kuv lub tseem hnyav tshaj Yexus lub. Keeb Thawj lub mas haj yam hnyav thiab los tsis ua cas. Niam txiv huab tais ntuj pog yeej yog paj pom zoo yus los li ntawd lawm ces yuav tau los li ntawd, koj cheem tsis tau. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib rau lub neej tom ntej, xyoo tshiab tag kis mus. Thaum peb sib ntsib tom ntej no lawm, kuv ntseeg lawm hais tias yog sib ntsib raws li kwv li tij nyob rau teb chaws Amelikas no tseem yuav muaj. Tab sis yog official nej ntsib kuv txiv yawm ntxhw Keeb Thawj Xeeb Xyooj, ntsib Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab peb cov npoj yaig los raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj no official thaum peb daim lauj pua los txog lawm, tej zaum nej yuav ntsib peb los nyuaj thiab na, nyuaj thiab, nyuaj thiab tab sis tsis ua cas, nej yuav pom sawv daws npaj siab. Li cas los peb lub neej yeej yuav los. Peb yuav tsum muaj peace and secure rau hauv peb lub neej Hmoob xwb mas peb thiaj li ciaj tau, peb thiaj li yuav muaj noj muaj haus tiv thaiv tau peb haiv neeg. Mas kuv ceeb toom rau peb tsoom Hmoob sawv daws tias tam sim no Nom Loob Npuag Yaj Ntaub Nyiaj Tshob Txooj Neeb Thoj lawv cov no mas lawv yuav los ua civ tov civ yam lawm, yuav los dag civ tov civ yam txhua tsav txhua yam li, kom tsoom Hmoob sawv daws tag kev cia siab ib yam li tus Nyiaj Tshob los yuav los muab peb txoj kev ntseeg kav meej coj los thuam coj los ua li ua li no kom peb tsoom Hmoob sawv daws tag kev cia siab. Qhov no los tsuas yog lawv lub tswv yim rhuav tshem Keeb Thawj Xeeb Xyooj, rhuav tshem Steve Vaj Muas thiab rhuav tshem tsoom Hmoob sawv daws xwb na. Nej txhob tu siab, txhob tu siab. Kuv twb tsis tu siab, nej tu siab dab tsi? Kuv yog tus nyob rau xwm txheej lawv muab kuv nias kiag zoo nkaus li tus tuag na. Kuv ces tam sim no ces lawv nias kuv zoo nkaus li tus tuag los yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj los coj kuv mus rau lub teb chaws tshiab lawm ces rau Hmoob lub teb chaws lawm ces nej thiaj li pom xwb thiab. Ho yuav npav kom kuv los qhov no es Nom Loob Npuag Yaj lawv los cem los liam los hiam los kuv ua ib puas tsav yam es kuv ua plaub rau lawv es kom yeej lawv xwb, ua rau yeej lawv tsis tau plaub tsis tau ntug tsis tau dab tsi tsis tau nyiaj tsis tau txiaj, tsis tau teb chaws. Nyob li cov plaub ntug li, pas tas kuv thiaj muab piv txwv tias nej pom hais tias Nom Pov, Pov Hwm Yej lawv ua plaub ua ntug no tas tau dab tsi na? Vaj Pov thiab Yaj Daus ua plaub ua ntug tas tau dab tsi na? Tsis muaj qhov dab tsi tseem ceeb na. Kuv ua plaub ua ntug rau Nom Loob Npuag Yaj Ntaub Nyiaj Tshob li cov no tau dab tsi na? Tsuas yog cov ntawd nej thiaj li pom tias txij thaum peb rooj plaub no sawv los no Nom Loob thiab Npuag Yaj, tus Ntaub thiab tus Nyiaj Tshob no lawv cov no thiaj ntiav lawv yuav los mus nias kuv txiv yawm ntxhw thiab nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj wb direct complete txog ntua hnub no. Nej puas pom tus yeeb ncuab qhov twg tuaj mus tawm tsam? Tsis muaj. tib co txiv tub no los mus nias Qeeb Thawj Xeeb Xyooj thiab nias kuv xwb na. Rooj plaub no lawv yog cov foob wb na, nej puas to taub li ntawd na? Kom sawv daws cia siab na, nej yeej meem tuaj koom kuv lub xov tooj cua hauv no. Nej pom lub 71243254 no lawm os. Nej hnov daim lus hmo no Keeb Thawj Xeeb Xyooj hais es Neeb Xyooj muab rov qab coj los tso no, Keeb Thawj Xeeb Xyooj hais no yog 7124325232 tab sis tsis yog na. Peb khiav los nyob lub tshiab yog lub 42 lawm os, 5242 es yeej meem tuaj koom. Muaj lus dab tsi yeej meem tuaj nug, txhob ua siab deb. Mas peb ua hais zaum no raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj mas txawv txawv. Kuv los tham ib qho txuas ntxiv. Nej txhob cia siab rau cov neeg nyob teb chaws Amelikas no ib tug hlo li na. Kuv hais kiag hauv kuv lub siab dawb paug tuaj mus rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Keeb Thawj Xeeb Xyooj tib leeg xwb thiaj muaj cai ua teb chaws rau peb sawv daws. Muab Npis los yog citizen Amelikas, Lis Pov los yog citizen Amelikas, Ntse Npe los yog citizen Amelikas, nej thiaj hnov Muas Npis los quaj txuj txwv. Ntse Npe los ua tsis tau teb chaws, nyiag mus teb chaws Nplog coj Discovery mus los ua tsis tau teb chaws. Lis Pov los thiaj tsis muaj lub ntsej muag hais tias ua teb chaws, thiaj muaj ntsej muag los dag hais tias hais rooj plaub Nplog xwb. Na, cov khav khav theeb no na, tsis muaj ib tug. Keeb Thawj Xeeb Xyooj tib leeg xwb, lawv thiaj li koom tes los nias Keeb Thawj Xeeb Xyooj li no. Ntau tsuag cas. Thiab thaum kawg no kuv yuav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias, nyob li cov xov xwm nej hnov dhau los lawm txog Donald Trump yuav xa cov neeg rov qab mus rau lawv lub teb chaws, especially teb chaws Khab Mis, teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog. Hais txog ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws nej txhob nyuaj siab na. Peb cov tuaj rau tsab cai 67 55, tsis yog Vaj Pov coj peb tuaj, nej nco ntsoov na. Tsab cai 67 55 ntawd mas yog tus president nyob teb chaws Amelikas no coj cov neeg tawg rog lub teb chaws Nplog, lub teb chaws Khab Mis thiab lub teb chaws Nyab Laj tuaj. Lub teb chaws Nplog peb nyob koj nyob kuv nyob peb nyob hauv, peb tsis tau muaj tsov rog official nrog rau Nyab Laj, nrog rau Khab Mis, nrog rau Thaib. Nplog tua Nplog, Nplog ntxeev Nplog, Nplog muab Hmoob ncaws tawm xwb os. Nplog tsis tau official tua nrog Nyab Laj thiab na, tsis tau muaj tsov rog na. Ho Hmoob los Hmoob tsis tau muaj teb chaws thiab os. Lawv tsis xa peb cov Hmoob rov qab ib sim ntuj. Ho yog cov Hmoob nyob teb chaws Nplog es tuaj teb chaws no tom qab ntawd lawm es tuaj citizen Nplog tuaj no ces cov no raug xa na, yog koj raug teeb meem teb chaws no, koj muaj felony koj raug xa tiag os. Tab sis peb cov tuaj rau tsab cai Indochina Migrant Act, Indochina Migrant Act, HR 67 55, you're free. Es cov yuav hais li cas sab ub sab no yuav hem peb tsoom Hmoob sawv daws teb chaws Amelikas no, yeej meem hem, it doesn't matter. Nco ntsoov hais tias peb tsis muaj teb chaws, Hmoob tsis muaj teb chaws, tsis muaj chaw xa Hmoob. Thiab Hmoob tuaj no los tsis yog Hmoob lub teb chaws muaj tsov rog Hmoob thiaj tau tuaj. Peb tuaj no los tsis yog peb swb tsov rog peb thiaj tuaj. Tso siab na. Tab sis cov tuaj, kuv rov qab hais dua ntxiv, nej cov tuaj raws noj raws haus, lawv hu tias economy refugee, economy refugee, cov ntawd teeb meem os. Tom qab no tuaj li citizen Nplog, citizen Thaib, citizen Nyab Laj, whatever, cov ntawd yog lawv teeb meem. Kuv hais kiag kuv haiv neeg Hmoob xwb. Cov ntawd kuv tseem hais rau lawv los lawv tsis pub kuv noj tsis pub kuv haus. Kuv tuag lawv tsis pub kuv cov txha faus hauv lawv daim av. Es zoo siab na, peb mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Vam thiab cia siab lawm hais tias xyoo tshiab tshiab no sawv daws nyob nyab xeeb. Sib ntsib dua.